Body mass indeksi gayet iyi. Genç, yakışıklı bir erkek hasta. Burun muayenesinde hiçbir problem yok. İnanılmaz derecede horlaması var. Acaba neden horluyor? Bakıyoruz şimdi. Deyin lütfen. Evet, bu hastamız tam dört dörtlük horlama açısından cerrahiye uygun hasta. Problem tamamen nerede? Orta katta, yani yumuşak damak, küçük dil, bademcikler bölgesinde. Dolayısıyla horlamanın hafif orta derecede uyku apnesinin nedeni ağız içi. Ve işte çocukluktan kalma bir geniz eti kalıntısı da var burada.